pan o'n i'n trafod trefnu'r digwyddiad yma, roedd yna sôn mai fi fydde yn siarad gyntaf ac yn rhoi rhywun o gefndir yr hyn o ddigwyddodd yn Aberystwyth yn y cyfnod yn arwain lan hyd at 1973. Ond hefyd oedd yna rhyw gais i fi wneud rai sylwadau ehangach, mwy cyffredinol o ran cefndir i'r hyn a ddigwyddodd yn Aberystwyth. A fel wedi bod wrthi yn paratoi, wedi teimlo'n gynyddol a gweud y gwir, bod angen falle i fi nodi rai ystyriaethau a sylwadau cyffredinol ynglyn â pam dylen ni fod yn cyfarfod yma heddi. Felly, dwi'n yn siŵr i baraddau, gawn ni weld, mae'r amser yn mynd yn barod mewn gwirionedd, ond dwi'n yn siŵr ag yr eiddon ni Aberystwyth yn y sesiwn yma, mewn unrhyw fanylder, falle fydd yna gyfle ar y diwedd i drafod Aberystwyth, ac wrth gwrs mae yna rhai mynd i gyfrannu benodol am ei profiad o fod yn fyfyrwyr Aberystwyth, ac o'n i ddim eisiau chwaith dweud gormod rhag tarfu a gael adrodd beth maen nhw'n ei ddweud. Felly, dyna i gliro i ddechrau beth fyddai yn wneud, sef sôn yn gyffredinol am pam mynd i yma, pam cofio bendith y 70au o gwbl. Yna sôn am cyd-destun ehangach yr hyn o ddigwyddodd yn Aberystwyth a Bangor a man eraill yn y cyfnod yna. Ac os fydd amser yn caniatáu, fe wnawn ni gyrraedd Aberystwyth cyn y diwedd. Nawr te, i weld ydy hwnna'n gweithio nawr. Na, reit. Dyna ni. Dyna... Ie, allan ni aros am yna. Mae'r rhywun pwysicach ar y sgrin o fi fyna, fel ych chi'n gweld, dyfyniad gan Denzil yn fyna. Nawr, yr ateb cyntaf i pam yn yma heddi yw yn syml achos bod hanes yn bwysig. Nawr, wy'n deall, oedd rai yn dweud bod rhai bobl wedi dweud, dwi'n eisiau dod i'r cyfarfod yma heddi, oherwydd wy'n edrych i'r dyfodol. Dwi'n yn edrych i'r gorffennol. Wel, drian â nhw os ydyn nhw'n mynd i drafod y Beibl, achos mae talpau heleth o'r Beibl, wrth gwrs, yn adrodd hanes. A mae e'n bwysig iawn, nawr ni ddim yn ymelaethu ar y pwynt yma nawr, dwi'n credu bod angen neud i ran fwy yn yr chi sydd yma, ond mae hanes yn bwysig. Mae'r penod y ffydd, Hebreaid 11, yn ddigon i danlinellu hynny, y ffordd y mae'r awdur fyna yn sôn, yn mynd trwy hanesion gwahanol bobl y ffydd yn yr Hen Testament, ac yn sôn ar y diwedd yna, mae cwmwl tystion, y torf o tystion. A hynny yn awgrymu'n glir, wrth gwrs, mae'n rhan o'n swyddogaeth ni fel Gristnogion i astudio hanes y bobl yma. A byddwn ni'n ymestyn, wrth gwrs, i gynnwys credinwyr mewn cyfnodau diweddarach. Hynny yw, ac o flaen popeth, wrth gwrs, astudio bywyd y gwaith yr arglwydd Iesu. A Hebreaid fyna, wrth gwrs, yn sôn amdano fe fel yr un ddoi heddiw ac yn dragywydd. Felly y ddoi heddi ac y fori. Felly mae'n bwysig bod ni'n dod yma heddi, dim ond am y reswm yna. Yr ail reswm yw bod y 70au yn gyfnod pur nodedig yn hanes Gristnogaeth yn yr 20fed ganrif. Nawr, mae'r 20fed ganrif, wrth gwrs, yn ddydd y pethau bychen i raddau heleth iawn o gymharu a cyfnodau gynharach. Ddau 9fed a 15 yn arbennig, wrth gwrs. Hynny yw, i ni wedi sôn yn yr 20fed ganrif am gyfnod o ddirywiad cyson yn yr ymlyniad wrth y ffydd Gristnogol, ynddo fe. Ac o dwf arwydd y cael mewn seculariaeth, a'r seculariaeth yn mynd yn gynyddol filwriaethus. Ac yn hynny o beth, fel wedi grymu'n barod, mae'r 20fed ganrif yn gwrthgyferbynnu'n drawiadol mewn gwirionedd ar 2 ganrif flaenorol. Yr rheina'n cael ei nodweddu gan gyfres reoledd o ddiwygiadau, rai o'n nhw wrth gwrs yn Gymru Lydan, eraill yn fwy lleol, ond digon o adfywiadau cyson reoledd i Gymru ennill yr enw gwlad y diwygiadau. Mae'r farn sy'n cael ei fynegu yn gyffredinol
yn aml iawn, wrth gwrs, yw bod diwygiad 1904 yn ddiweddglo ar y gyfres yna o ddiwygiadau. Hynny yw, rhai'n cyfeirio at y diwygiad yna fel cic olaf angydffurfiaeth Gymreig, er enghraifft. Ond mae'n werth pwysleisio hefyd fod yr 20th ganrif, y dirywiad ysbrydol enbyd mewn gwirionedd, bod na gynerfiadau ysbrydol wedi bod yn wir ar hyd yr 20th ganrif. A hynny trwy Gymru ben baladr, yn ogystal â mewn mannau fwy lleol. Cymrwch chi y cyfnod yn syth ar ôl yr Ryfel Byd Cyntaf. Mae yna betawn ni ond yn nodi troedigaeth dau berson mor wahanol, os wahanol hefyd, a Saunders Lewis a Martin Lloyd-Jones. Mae hwnna'n awgrym fod yna rhywbeth ar waith yn dechrau y 20au yng Nghymru. Dyna ddiwedd y 40au wedyn, y cyfnod yn syth ar ôl yr Ail Ryfel Byd a'r symudiad ysbrydol Gymru Lydan yna arweiniodd at sefydlu'r Cylchron Efengyledd a mudiad Efengyledd Cymru wrth gwrs yn y diwedd a bethau eraill. Hynny yw, y symudiad ysbrydol digon nodedig yn y cyfnod yna fel fyddwch chi yn ymwybodol ohono fe. Ac wedyn pan rydyn ni'n dod at y 70au, i ni yn sôn am gyfnod dechrau 70au, lle mae yna gynnwrf ysbrydol mewn llawer man yng Nghymru. Ni'n mynd i glywed yn fanylach am rai ohonyn nhw ac yn canoli yn arbennig wrth gwrs ar beth ddigwyddodd yn Aberystwyth a Bangor. Ond mae'n wir yn ehangach na ni. Llefydd fel Llanelli, fel Rydaman, man eraill, ni wedi clywed wrth gwrs yn barod eleni am beth oedd yn digwydd yn Penllyn, a man wedyn fel Dyffryn Clwyd ac yn y blaen. Hynny yw, mewn geiriau eraill, pan ni chi'n edrych nôl ar yr 20th ganrif, i ni ddim yn sôn am bethau mawr, diwygiadau grymus mawr, fel ambell un o rai yn y gorffennol, ond mae rhywun yn gweld patrwm. Hynny yw, mae yna symudiadau ysbrydol digon trawiadol bob ryw chwarter canrif mwy na lai. Hynny yw, neu bob genhedlaeth. Hynny yw, i chi'n gweld diw ar waith, roedd ni'n dadlau wrth gwrs, yn sicrhau parhad y dystiolaeth gysnogol am genhedlaeth arall. A dyna wy'n credu gallwn ni weld i wariodd y cad y 70au, bod yna rhyw symudiad ysbrydol trawiadol iawn ar y 10au. Hynny yw, fydd yna rai eraill yn sôn am hyn eto, ond allai feddwl yn hudan am y flwyddyn 1973. A dwi'n gallu meddwl am flwyddyn tebyg iddi. O ran bobl lle o'n ni wedi bod yn fyfyrwyr yn Aberystwyth, rhaid i chi'n gwybod ein iawn, o'n i'n mynd rownd ystafelloedd yn y neuaddau. Doedd Pantycelli ddim yn bod, pryd ni oedd neuadd Caerdydigion i'r bechgyn ar y prom a Davies Bryan i'r merched a'r Benglais. A fyddwn ni'n mynd, oedd e'n rhan o'n cenhadaeth ni ar argyhoeddiad ni, bod na Gymru Cymraeg ar blat i ni yn y neuaddau yma. Ac o'n i'n mynd o gwmpas ac yn dosbarthu tractau, yn gwerthu Cylchron Efengyledd, yn rhoi posteri lan, yn creu raglenni argraffedig i ddosbarthu wahodd bobl. Ac yn cymryd, dwi'n credu oedd yna argyhoeddiad cryf gyda ni yn y cyfnod yna. Fi'n sôn amdano fi hun yn cyfnod o'n i wrthi o'r 70, 71, 72. A'r hyn oedd yn digwydd oedd yr argyhoeddiad yma bod yn ei gyfrifoldeb i ddweud wrth bobl, i wahodd bobl, fel bod nhw'n ddiesgus wedyn. Ac oedd hwnna'n wir am flynyddoedd, wel beth ddigwyddodd yn 73, oedd rhaid, nhw chi'n gwybod yn iawn beth ddigwyddodd yn fyna, yn lle bod ni'n mynd at bobl eraill, o'n nhw'n dod ato ni. Hynny oedd yna newid awyrgych ysbrydol rhyfeddol yn y flwyddyn yna, a fydd rai eraill yn siŵr yn sôn am hynny. Ond mewn gwirionedd, erbyn meddwl, nawr ni ddim yn ylu ar hyn, gewch chi ddarlith hanes ar y 19th ganrif gan y blaen. Ond erbyn meddwl, mae'r un peth y wir am y 2 ganrif cyn hynny. Pan ych chi'n meddwl am ddiwygiadau, llawer mwy grymus, dwi'n mynd adle yna beth ddigwyddodd yng Nghymru yn y 1970au,
Ond pan ych chi'n meddwl am diwygiad Methodistaidd 1730, yna diwygiad Llangeitho 1762, ewch chi mlaen wedyn i'r diwygiadau ni'n gysylltu ar Bala yn y 1791, mlaen wedyn i'n diwygiad Beddgelert 1817. Chi'n gweld yr un patrwm yn union. Dyw yn diogelu'r dystiolaeth o genhedlaeth i genhedlaeth. Ac i ni yn yr ystyr yna yn gallu gweld yn hunan, os gael fod yn ryfygus a ddweud, yn yr olyniaeth yna o ymwneud Dyw a Chymru a diogelu'r dystiolaeth Gristnogol yng Nghymru am genhedlaeth arall. A Gwyn Fyd, wrth gwrs, yn gweddi niw fydd hwnna yn rhywbeth fydd yn parhau. Nawr, fe fentres i ddweud mewn sgwrs roeddes i tua chanol y 90au, os gofian iawn erbyn hyn. Wedes i rhywbeth fel hyn. Rwy'n rhyw deimlo bod y blynyddoedd hyd at 1973 yn rhai pwysig. Blynyddoedd y gallwn weld Dyw ar waith mewn ffordd amlwg. A blynyddoedd y bydd haneswyr y dyfodol yn gorfod rhoi sylw iddynt wrth olrhain hanes Gristnogaeth yng Nghymru. Wel, oedd yna'n dweud mawr yn 1970au, ac roedd yn dda iawn felly gweld rhywun sydd yn llawer mwy o awdurdod ar hanes crefydd yng Nghymru na fi yn dweud rhywbeth yn debyg iawn yn 2008. Chi'n gweld fyna ar y sgrin y Denzil fyna yn sgwennu o America ac yn neud y pwynt yna na i ddim ymlaethu. Mae'n sgwennu tipyn mwy na hynny yn dyddiadur America, ond mae'n siŵr bydd ganddo fe beth eraill i ddweud yn nes ymlaen. Ond fel mae Denzil yn dweud fyna, mae'n bwysig fod y cyfnod yna'n bwysig ac y dylai rhywun fynd ati i wneud cofnod ohono cyn fod yr atgof yn diflannu. A dyna mewn ffordd i ni'n neud hynny, dyna'r reswm arall dros yn cyfarfyddiad neu heddi i roi cofnod fel petai o'r cyfnod yna tra bod ni dal yma fel petai, tra bod ni yma o hyd. Wy'n deall eto fod ambell un wedi dweud wrth feddwl am heddi, wel, bod e ddim yn briodol iawn, mae ni sydd yn cynnal y digwyddiad yma, ni sydd wedi bod trwy y profiadau yma a'r cyfnod yma yn hunan. A niw, dylai fod yna rhyw rai mwy gwrthrychol yn mynd ati i asesu yr hyn a ddigwyddodd, bod berygl i ni romanti ac yn y blaen. A wy'n derbyn bod hwnna'n gwbl ddilys ar un lefel. Ac yn sicr, byddai'n dda gweld academyddion mwy niwtral, dos ddim math beth i gael ac academydd niwtral, wrth gwrs, ynddo fe. Ond byddai'n dda gweld rhyw rai o ddim yn rhan o'r sefyllfa yn mynd ati i astudio'r cyfnod yn wrthrychol. Ond siarad fel rhywun a gafodd rhyw fath o yrfa academaidd fy hunan, un o'r pethau pwysig mae'r academydd yn neud yw edrych ar y tystiolaeth cynradd. Ynde? A dadansoddi hynny, chi'n mynd at siarad a casglu dystiolaeth gan bobl felly, neu dystiolaeth ysgrifenedig yn y blaen. A mewn gwirionedd, dyna y reswm arall fyddwn ni'n dadlau dros gyfarfod me heddi, sef ein bod ni yn creu y deunydd crau yna, fel bod bobl eraill wedyn yn gallu mynd ati i astudio a dadansoddi yn fwy gwrthrychol. Wel, wedi defnyddio'r gair ramant, a mae yna berygl wrth gwrs niw, oedd yr un peth yn wir, gofiwch chi sawl un o'ch chi droion yn clywed bobl ath trwy profiadau y 1940au yn sôn am y cyfnod yna. Ac oedd yna rhyw framant yn doedd ynglyn â'r holl beth. A dwi ddim yn syndod mewn gwirionedd, oherwydd pan i chi wedi bod mewn cyfnod lle chi'n ymwybodol fod Dyw ar waith, mae yna rhyw gyffro, mae yna rhyw framant ynglyn â'r peth. Ond cyn mynd ymellach, falle bod eisiau atgoffa ni o ymateb cytbwys Williams o Bantec Helyn wrth drafod diwygiad ac wrth drafod cyfnod o gyffro ysbrydol. Williams yn trafod
diwygiad Llangeitho 1762, diwygiad hynod gryf a dylanwadol. Ac mae hi'n mynd i gyffro, fel mae Williams yn gallu wneud, mae'n mynd i gyffro wrth drafod yr... reit. Dyma Williams yn trafod y cyffro yma sy'n dod gyda Duw yn ymweld â'i bobl. Na i ddim darllen y cyfan, ond nos, meddwl fel, trwy'r holl eglwysi cyn 1762. Bod itgyn lawer, a rhai o'n un itgyn arian wrthi, ond heb fod Duw yn dod ac yn ymyrryd. Ond pan mae Duw yn dod ac yn ymyrryd, fe wawriodd y dydd, meddwl fe. Chi'n gweld yn mynd i ryw berarasiwn ar fel nadlodd yr arglwydd ar esgyn sychion, mae'n yn ymsymud, a wedyn mae'n mynd mlaen i dweud, wel, mae hael cyfiawnder wedi codi, a y mil o'ch neidio am i'r hael godi, ond o'r diwedd fe ddaeth, ynddo? A wedyn mae'r echadwriaeth yng Nghrist, wel, mae gwrando gair y bywyd y fwy melys na'n ffair a marchnad. Mae cwsg wedi ffoi, y blis at fwyd a diod wedi lyncu fyny gan mawl a chaniadau o hafddydd fe ddaeth. Hynny o sgrennu grymus mewn awr. Ond, yn yr un llythyr, mae'n gallu dweud hyn, mae cymysg yw popeth dan yr hael. Hyd yn oed y diwygiadau mwyaf grymus. Hynny yw, a mae'n dweud amdano ni gyd, chi bregethwyr yn un, nid yw pregethau na pregethwyr heb ynddynt gymysg o leini a thywyllwch. Hynny yw, mae'r gelyn yn hau efre yn yr un maes, a mae Duw yn hau'r had da. A dwi'n meddwl byddwn ni'n gallu dweud o'n profiad ni yn y 70au hunan ac o feddwl ymlaen mewn cyfnodau diweddarach o ran y bobl oedd wedi byw trwy 70au gyda ni. Rhai nhw wedi proffesu ffydd ar y pryd. I ni gallu gweld y math o beth mae Williams yn yr ail baragraff yn sôn amdano fe. Hynny yw, bod rhai yn cyfeiliorni mewn barn, rhai yn syrthio ymaith yn lan, rhai yn cysgu wedi bod unwaith yn effro, rhai yn mynd trwy bob math o brofedigaethau anodd. A di hwnna, ond y beth i ddisgwyl, meddwl, dyna'r peth normal. Dyna beth yw hanes. Ond, meddwl fe, bod yna anhrefn yn gallu bod, bod nwydau natur yn gallu ymgymysgu â nwydau gras, dyw hwnna ddim yn dangos nad yw'r peth na o ddiw. A dyw ddim yn dangos chwaith na ddylen ni wrth gwrs fod yn moli a chanmol Duw am hynny. A dyna falle fyddwn ni'n eisiau pwysleisio wrth orffen y ran yma o beth sydd gen i ddweud. Hynny yw, mae Duw ar waith y pryd hynny yn sicr. Roedd yna bethau drwg ar waith hefyd. Roedd y diafol yn hau yr efrau yn gymysg ar had da. Ond, am bod peth da yn y cyfnod yna, wel nid i ni, ond i Dduw yma diolch. A dyna dylen ffocws ni fod heddi uwchlaw pob dim wrth gwrs. Wel, i symud at dyna'r ystyriaethau cyffredinol, os liciwch chi pam dylen ni fod me heddi. I symud at rhywfaint o'r cefndir mwy gyffredinol, a fydd rhan fwy'n chi wrth gwrs wedi byw trwy'r cyfnod yna, os dim rhaid i fi ddweud bron beth oedd y cefndir a'r cyd-destun. Myfyrwyr y 70au yn blant y 60au wrth gwrs. Y cyfnod yna cyffroes iawn, chwilrwadol yna, bob math o newidiadau diwylliannol mawr, torri hialer gorffennol, gwneud pethau newydd, pwyslais mawr wrth gwrs ar hawliau dynol, ar rhyddid ac yn y blaen, ac yng Nghymru wrth gwrs twf yn y hunaniaeth genedlaethol Gymreig. Ac roedd elfennau yn y 60au oedd yn gwrthryfela yn erbyn dylanwad Cristnogaeth ar y diwylliant Cymraeg. Yn rhan o'r seculareiddio yma oedd yn mynd ar gynnydd, os liciwch chi, a dyfyniad i chi yn hyn, os gweithio se, gan Rhys Mwyn yn ddiweddar yn golwg. A fel ych chi'n gweld fyna, mae'n sôn am yr angen i chwalu, a bod hwnna wedi digwydd yn y 60au. Oherwydd, meddwl fe, oherwydd y cydwynau hanesyddol
oedd gan angydffurfiaeth ar y diwylliant Cymraeg. Doedd dim dewis o ran y Gymraeg, meddwl fe, ond chwalu'r gorffennol os am greu diwylliant cyfoes. A hynny yn digwydd, meddwl Rhys Mwyn o 1967 ymlaen. A mae'n elfennau wir yn hynny, wrth gwrs, mae'r seculareiddio sydd wedi nodweddu yn Cymru ni yn rhannol yn deillio o'r math yna o chwalu ar y diwylliant sydd mor agos gysylltiedig rhwng y Gymraeg a Christnogaeth mewn cyfnodau cyn hynny. Ond yr eironi yw, wrth gwrs, yn yr un adeg yn union ac yr oedd y chwyldro yma'n erbyn Christnogaeth gan rhyw rai yn y 60au. Dyna'r union yr un adeg i ni'n cael y cynafiadau Christnogol yma a gweld Duw ar waith yng Nghymru. Nawr, ar y sgrin fe welwch chi fyna dyfyniad o'r nawr ni ddim manylu ar hyn, mae yna ffilm i gael, gallwch chi wylio'r ffilm gan Gwyn Rhydderch ddangoswyd, lanswyd yn yr Eisteddfod, ac yn sôn fyna am yr union yr un adeg mewn gwirionedd ac yr oedd bobl fel Rhys Mwyn yn eisiau chwalu'r dylanwad Cristnogol. Dyna'r union yr un adeg yr un pryd, mae yna ymyrraeth dwyfol os gael ei roi fel yna. Y cynnwrf dieithr yma, mae Gronwy Rhys Owen yn sôn amdano fe ar ddechrau'r ysgrif yma yn y cylchgrawn Efengylaeth. Ac yn sôn y benodol yma am gyfarfod yn Saffron Pwllheli yn Medi 1971. A siaradwr ola oedd y parch Emyr Roberts o'r Hill, a fe soniodd am y Jesus people yn America ac yn Lloegr, a dyma fe'n gweiddi, ond nid yw Iesu Grist wedi marw dros fechgyn a genethod Cymru. A meddwl Gronwy, mae'r geiriau yna yn dal i atsain yn fy nghlustiau. Hynny yw, mae hynny'n pwysleisio sawl peth, a fe ddawn ni nôl at Emyr Roberts mewn munud, ond mae'n pwysleisio, wrth gwrs, bod symudiadau ysbrydol o wahanol mathau ar waith yn y 60au. Nid yn unig y chwalu ar gwrthryfelau yn erbyn Cristnogaeth, i ni'n meddwl am mudiadau fel y Jesus People, fel y mudiad charismataidd ac yn y blaen. Hynny yw roedd yna bwerau ysbrydol neu symudiadau ysbrydol ar waith yn y cyfnod yma yn gefndir yn rhannol i'r hyn i ni'n ei drafod yn nawr. A fel ni'n gweld, i ni'n gweld hynny a nid yn unig fel wedi awgrymu'n barod yn llun ag Eifionydd. Mae Gronwy fyna mynd mlaen i sôn wedyn am gyfarfodydd yn 1973 yn benodol a'r hynna'n ffocws i'r ffilm gan Gwyn Rhydderch, ond fe allan ni sôn am fan eraill yn bobl yn Llanelli yn cwrdd ar nos Sadwrn yn tu Gareth a Eunice Davies, er enghraifft. Yw 20 o bobl ifanc yn dod at ei gilydd yn fyna a mewn mannau eraill. Hynny yw, mae yna gynyddiadau ar hyd y lled Cymru yn dechrau o tua diwedd y 60au ymlaen yn mewn i'r 70au. A mae'n werth oedi gan bod i wedi enwi Emyr Roberts, mae'n werth oedi am funud yn yr un flwyddyn ac gweiddodd ond nid yw Christ wedi marw dros bobl ifanc Cymru. Mae ei gyfrol cyrraedd trwy'r glistog yn ymddangos. Casgliad o'i ysgrifau fe yn y cylchgrawn Efengylaeth ar ddiwedd i gyfnod mwy na lai fel golygydd y cylchgrawn Efengylaeth. Ac mae'r dyfyniad sydd ar y sgrin i chi hwnna yn dyfyniad eto lle mae'n cyfeirio at y dylanwadau Americanaidd ac yn cyfeirio at nhw'n negyddol iawn yn y fan yna. Dwi'n siŵr beth fydden dweud erbyn hynny gyda rai o dylanwadau sydd yn dod ato ni o America, ond a fel ych chi'n gweld ar y diwedd fyna, mae'n dweud fy ngweddi yw, pan gynnu ni glywed eto sŵn y ddwyfol awel dros y bryniau, mae chwythiau bydd ar ein gwlad dros Cemfrith, sef John Penry, a Llanddowror, sef Rhys Jones, wrth gwrs, dros Llandyfri, a meddwl yn arbennig am Pantycelyn yna ar Bala a Thomas Charles, ac nid dros Fôr Iwerydd, na dros wastadeddau difawn
Lloegr. Ac mae Harry Parry yn ei gyfrol achub lyflu Peggy, sydd yn sôn am y cyfnod yma, cyhoeddwyd yn 1904. Mae'n dyfynnu'r darn yna yn y gyfrol yna ac yn dweud gobeithio'n wir mae felly y bydd hi, sef bod yr awel nefol yn dod o gyfeiriad Cymru. A mae'r dyfyniad wedi atgoffa fi o un peth oedd yn wir amdano ni yn fyfyrwyr, bobl ifanc hanner can mlynedd yn ôl, yn sicr yn Aberystwyth ac yn Bangor, oherwydd gallwn ni ddweud mae'r tri o'r dylanwadau pwysica arno ni yn y fannau hynny oedd Bobby Jones, Geraint Gruffydd a Tudur Jones. Ac un wedd pwysig iawn ar ei dylanwad nhw, y tri ohonyn nhw mewn ffyrdd gwahanol, oedd cyflwyno i ni cyfoeth llenyddiaeth Gristnogol Cymraeg. Yn i'w dyrchafu yn traddodiad Gristnogol Cymraeg ni'n hunan uwchlaw dim byd arall. Felly ond yn gallu troi, ond yn gorfod troi at lyfr, clasur o lyfr Tudur Jones, ddyle wedi cael ei ailgyhoeddi sawl gwaith erbyn hyn ar yr ysbryd glân. Lle mae llyfryddiaethau ar ddiwedd pob pennod yn arwain ni ac yn annog ni fynd at gyhoeddiadau Cymraeg o'r gorffennol ar y pynciau mewn i trafod nhw. Ac yn ddiddorol iawn ac yn drawiadol iawn. Beth oedd llyfr gosod yr ysgolion Sul yng Nghymru yn 1972-73, yr union cyfnod ni'n trafod, yr ysbryd glân gan Tudur Jones. Yn drawiadol iawn, bod hynny yn wir. A wy'n ofni, wrth fynd hibo yw hyn, wrth gwrs, wy'n ofni mae un o'r bethau sydd yn tristau rhywun erbyn hyn, pan ni'n sôn am genhedlaeth yn plant yn wyrio ni, yw cynlleied o hynny sydd o ymwybod o hynny sydd erbyn hyn, o'r traddodiad Gristnogol cyfoethog sydd gyda ni yn y Gymraeg ac yn Cymru. Mae yna rhyw lyncu fawr ar gyhoeddiadau Saesneg ac Americanaidd. Heb bod ni'n, a falle bod hwnna'n farn arno ni, bod ni ddim wedi gwneud digon o ailgyhoeddi yn y Gymraeg yn nill Banner of Truth ac yn y blaen. A does gen i ddim byd yn erbyn ambell awel o Loegr ac America yn dod i Gymru. Maen nhw'n gallu bod yn pethau ffres ac yn pethau adnewyddol weithiau i gael pethau dylanwadau o'r tu allan. Ond os fydd y pethau yna'n troi yn gorwyntoedd, fel gwaen ni, dyna rybydd falle un o'r pethau yn harw i'n gryf wrth i fi feddwl am rai o'r pethau yma. Mae hwnna'n yn troi yn naturiol mewn ffordd at bwnc arall, sef bod yr adfywiad yn y 1970au yn digwydd ar adeg o fwrlwm cenedlaethol, o ymchwedd yn yr hunaniaeth Gymreig a Chymraeg, i ni gysylltu'n arbennig efallai a Chymdeithas yr Iaith, wrth gwrs, yn y 1960au mewn i'r 1970au. Nawr diweddar y sylwedd erbyn hyn Gareth Miles yn 1992 yn cydnabod, mewn gwirionedd, mae'n cydnabod yr adfywiad ysbrydol a welwyd yn dechrau'r 1970au, mewn ysgrif ganddo fe, mewn cyfweliad ganddo fe yn barn yn 1992. Mae ganddo fe esboniad braidd yn annisgwyl i fi, mae rhaid i fi gyfaddau ar hyn y ddigwyddodd. Mae'n awgrymu bod berw Cymdeithas yr Iaith wedi mynd braidd yn fflat ar ôl yr arwisgo. A wedyn bod y blynyddoedd wedyn, 69 ymlaen i 72, pan oedd pethau'n dechrau tywelu, yr adeg hynna cafodd y mudiad efo'n gilydd yw adfywiad. A yn awgrymu bobl wedi troi oddi wrth wleidyddiaeth at crefydd achos bod nhw wedi siomi braidd gyda'r ynghylchoedd a 60au. Wel, gyda phob parch i Gareth, ac o'n i'n hoff iawn o Gareth Miles ar lefel personol, pan cyll y call, ynde. Yn yw, na i o leia beth yle'r i ddweud, falle wedi wir am genhedlaeth Gareth, a genhedlaeth ychydig yn hun, oedd ddim yn wir am genhedlaeth hi. Dyna'r math o bethau o'n i'n gweld yn Aberystwyth yn 71 a 72, gyda'r holl anghanol, holl protestio
arwyddion ffyrdd ac yn y blaen. Hynny yw, roedd yna gyffro mawr. Hynny yw, o'n i yn neuadd, wel, fydd eraill yn gallu tystio'r un peth, rai nhw wedi cyrraedd y carchar i hunan yn y broses yna, a fydd sawl un o'ch chi, fi'n siŵr, yn nabod sawl Cristion, mae llun nhw yn llyfr Gwilym Tudur ar cofio chort y canrif frwydr i'r iaith, bobl Aberystwyth a Bangor. Hynny yw, mynd lawr yn y bore i frecwast yn neuadd Caerdydigion, a llefydd gwag yna, achos oedd bobl wedi cael ei restio dros nos. Neu mynd i'r ddarlithfa, a hanner y myfyrwyr ddim yna, achos hwnnw wedi bod lan y protestio yn Llundain a wedi cael ei taflu i'r carchar yna. Dyna'r math o awyrgyl sydd, nid naill ai neu, nid troedd wrth gwleidyddiaeth i grefydd oedd hi, ond y ddau beth yn cydredig i raddau eraill. Dwi'n mynd gweud nag oedd yna rhai bobl. Wrth gwrs, chi'n gweld hynny, mae ffordd yr oedd Bobby Jones mewn ysgrifau yn enghraifft yn y Cylchynedd Anghylydd yn tyrannu yn erbyn pietistiaeth ac yn tyrannu yn erbyn y syniad oedd yn dewis rhwng yr Efengil na'r iaith, a dylech chi fod yn troi i'r Saesneg er mwyn yr Efengil ac yn y blaen. Roedd na trafod ar y pethau yma, ond yn ymrofiad i beth bynnag, roedd y ddau beth yn mynd law yn llaw i gilydd. A mewn gwirionedd, mae hwnna'n wir am... Fi'n ymwybod bod yn amser yn mynd, dwi'n siŵr. Mae'n sicr na i ddim cyrraedd Aberystwyth, gai ymddihiro nawr. Ond jyst eisiau gwneud y pwynt yma hefyd mewn gwirionedd, a symud at dyfyniad arall gan rhywun yr enw Phil Williams. Fel eich chi'n cofio, yr athro Phil Williams, bron ag ennill sydd Caerffili i'r Blaid Cymru yn 1968. Yn fyna mae'n sôn am ei brofiad, eto'n rhan o'r cefndir, yr adfywiad diwylliannol yma oedd ar waith yng Nghymru yn y cyfnod ni'n trafod nawr. A sôn am yr is-etholiad seneddol pan yw'r Gwynfor yn Nghyfyrddin yn 1966. A'r pwynt sy'n gen i mewn gwirionedd dyw'r cydgerdded na rhwng ymlyniad ieithyddol, cenedlaethol ac ymlyniad crefyddol ddim yn rhywbeth dieth yr un mudiad cenedlaethol yng Nghymru. Roedd yr hyn oedd yn digwydd i ni yn y 60au ac allai ddweud amdano fi hunan. Ro'n i'n mynd i'r coleg heb fod yn rigl yn Gymraeg, ond wedi'n hanio gan canu bobl fel Dafydd Iwan ac yn y blaen. Do'n i ddim yn gweld unrhyw gwrthdaro rhwng bod yn Gristion ac yn genedlaetholwr o Cymraeg. A mewn gwirionedd, pan i chi'n edrych nôl dros y mudiad cenedlaethol yng Nghymru, i chi'n gweld hynny i raddau helaeth o'r llawer o'r prif arweinwyr yn Gristnogion o argyhoeddiad, o ddechrau sefydlu Plaid Cymru er enghraifft, o fel Lewis Valentine, Saunders Lewis i hunan o ran hynny ac ymlaen ac ymlaen. A mewn gwirionedd mae Phil Williams yn fyna yn cyfaddu'r peth yn trafod y moch, wrth gwrs. Hynny yw, os ych chi, dwy ran y dair o'r blaid, meddwl fe, naill ai'n marcsgwyr, fel Gareth Miles, neu yn Galvin da, fel Bobby Jones, neu Tudur Jones, neu Geraint Griffith ac yn y blaen. A mae'n ddiddorol, mae Peredur Lynch wrth adolygu'r casgliad o ysgrifau Geraint Griffith, y Ffordd Gadarn. Mae'n dweud mae beth wedi gweld yn ystod ei fywyd ei hunan yw'r chwalu yma ar y cwmwl, cwlwm ynglyn â fi, ar y cwlwm rhwng crefydd a Gristnogaeth oedd yn mor nodweddiadol o hanner cyntaf yr 20fed ganrif. Hynny yw bod Gristnogaeth a buddiannau Cymru fel petai yn cyd-gerdded. Ac yn gweld hynny'n chwalu raddau y seculareiddio cynyddol. A mae hynny'n wir pan ych chi'n edrych ar y mudiad cenedlaethol heddi, dyw'r berthynas, dyw'r briodas yna rhwng Gristnogaeth a chenedlaetholdeb ddim mor amlwg a fydde fe i rhywun fel Saunders Lewis neu J. Daniel neu Tudur Jones
neu Gwynfor Evans. Ond fe allan i ddweud, a fydd rhaid i mi orffen y fyna, wy'n ymwybodol, fe allan i ddweud yn y fyna hefyd, mae beth ddigwyddodd yn y 70au oedd, i raddau ar lefel llawer mwy gwan na fydda rhywun yn dymuno, diogelu'r tystiolaeth Gristnogol yn y Gymru, Gymraeg yn arbennig, ond trwy Gymru gyfan hefyd, i fewn i ddiwedd yr 20 ganrif. Ond fe hefyd, fe ddiogelodd fi'n credu, ymhlith yr rheini oedd wedi cael ei effeithio yn y 70au, y briodas yma rhwng Cristnogaeth a buddiannau gorau'r genedl. Bod y ddau beth yna wedi cyd-daro. A dwi'n meddwl, hynny yw, gallai feddwl un gair i orffen os gai, Mr Cadeirydd, a dod at Aberystwyth yn benodol. Un peth, na i ddim dangos nhw nawr, ond oedd y lythyrau gweddi yn cael ei gynnyrchu yn y cyfnod yna, yn y 71, 72, 73. Drawiadol iawn, fel yr oedd ceisiadau am weddi mewn un llythyr yn cael ei ateb erbyn yr un nesaf. Un llythyr yn dweud, i ni'n bryn o ferched yn Neuadd Davies Bryan. Blwyddyn wedyn, nifer o ferched yn dod. Blwyddyn wedyn, mae parianwaith yn ei lle, i ni'n gweithredu, i ni cwrgweddi yn y bore, i ni astudiaethau feibledd ac yn y blaen. Ond beth sy'n bryn, gyda ni'r parianwaith, ond mae angen yr ysbryd. A flwyddyn wedyn, 73. Yn drawiadol iawn. Ond y tri pheth oedd yn haro i am y cyfnod na, y 70au cynnar na yn Aberystwyth, oedd yn un peth, fel wedi awgrymu'n barod, y baich yma i efengylu, i gyflwyno'r efengyl i bobl. Hynny'n cael ei wyliso gan bethau fel y Neuadd Gymraeg. Yr ail beth oedd yn baich ni, nid yn unig dros Aberystwyth, oedd yn baich ni dros Gymru. Oedd y llythyrau gweddi dechreuon ni gynnyrchu yn 71 yn fwriadol yn ceisio cael cyfraniadau gan y colegau eraill i gyd. Ro'n ni'n rhan wedyn o ddatblygu ymgyrch yr Eisteddfod Genedlaethol. Yn rhan o'r encilion ac yn y blaen, lle oedd bobl yn dod at ei gilydd o bob rhan o Gymru. Roedd yna faich roedd y weledigaeth ehangach, cyhoeddiadau fe glywon ni gan Hywel, fi'n credu am ffeithio'r ffydd yr enghraifft yn cael ei gynnyrchu pryd, 1973, gan Gwyn Williams yn arbennig. Ond y peth arall wedyn, pwysigrwydd gweddi. A hwnna'n hanfodol i'w cyfan. Wel, fel fi'n dweud, os gallai adael unrhyw beth gyda chi, y tri pheth yna fyddwn ni'n gadael, pwysigrwydd cenhadu, pwysigrwydd gweddi, a baic dros Gymru. Diolch yn fawr.